Tšau! Mina olen Maien ja ma näitan teile täna kolme enda lemmikriidese. Esimene siis ongi see kleit, mis mul seljas on. See on mulle tegelikult hästi oluline kleit. Ma sain selle küll alles see aasta, aga selle hostis mulle sünnipäevaks mu vanaema. Ja siis see oli hästi nagu tore ja ma veetsin oma sünnipäeva selle kleidiga ja siis me käisime veel perega Haapsalus selle sama kleidiga. See on mulle hästi oluline kallis kleit ja minu arust see on väga nunnuga. Järgmisega on minu lemmikpüksid, mida ma küll ei kanna igal pool. Minu vahel kannan ka, aga need on Nike, ega tahes Nike püksid. Siuksed nagu mingid trennikad ühesõnaga ja need on nii mõnusad. Ja need hoiavad täiega siin üleval. Tavaliselt nagu need trennipüksid hakkavad hullult rulluma. Need ei rullu, et sellepärast nad on mu lemmikud. Ja also, they make my butt look good. Ja viimasena on mu hiljutine lemmik, on see müts. Mu elukaaslane ütleb, et ma näen sellega veidi down välja, aga minu arust ma näen sellega väga nulju välja. Plus see hoiab mu peasvajana ja ta on karvane ja pehme. Nii et see on kolmas. Aitäh, et te vaatasite minu kolme lemmikriidesat ja kuulake minu laulu Papi. Tõi väga hea.